Oye, ay, bueno, ya. Parte 2. Bueno, te pongo otro traje porque nos van a confundir. Esto tampoco. Me gusta pochino. Ay, no puedo. Ay, no puedo. Mira. Hermano. Ay. Sí, no. Acá chicos, la creadora dijo que la creadora dijo que les dijéramos algo. Si ven que nuestras voces están muy grabadas al hablar, así como porque por cantar mucho Fancy You, Feel Special, Cry For Me de Twice, por cantar tan fuerte se lastimó la garganta. Bueno, ya se está mejorando. Y también hay una nueva pantalla de carga. Oh my god. Los que no llegan a utilizar esta boca se lo perdieron. Obviamente acá se ve que es un mod, pero ya que también acá tengo una bocina, pues por eso me lastimé, porque estaba en mi casa cantando y estaba gritando bien fuerte, pues por eso me lastimé. Amor besito, te llenan de todo. Ahora taro, te lo pa. You make a lot of feeling. You're not the bottom. You put it down. I don't see but it's on my take it down. Looking so ready. I need nobody. I need the money. All I voy a decir a mamá que ya llegamos. Mami, ya llegamos. Sí, niñas, vámonos a mi cuarto. Llegaron con su amiga. Sí, vámonos.